C'è un povero Ah c'è un 26, c'è un 26, un povero No Mikko no Eh vecchio non era calcolato Dio boh non l'avevo visto, c'avevo il cespuglio davanti, non lo vedevo Ma in bambino Dai me l'hai palesemente rubata Stilata di brutto, finalmente Napoli, Napoli Napoli Ma tu li vedi ancora nei miei video con StarCamp su Youtube Ehm, su Budi Forner Clips No Poveri Molto male C'è mettere clip da meme Ah davvero? Non sapevo Ma ci sei finita anche tu, una volta che abbiamo giocato io Maggio santo Ah